Ai kori lake kalang. Ye, good. Lake la playgroup atum aphan, lake ningkan isi ra pen ningkan hini ra pen. Ningkan hini pen ningkan kethom. To pini aphrangsi dak birta pachethang abangphu, mate pherangke akehai hulu aphan aphanta aphrangsi neli ahin pen alangli ladak so Kids School kangpu along nangchetongdun lapen lahai kapachethangdun apot alangliphan ta chorolo. Lapen ilitum kachinghon MLA sir akehai, alangli ta ladak pini laso asai angdeng kangpu along nangpachundun lapen kangpupi apot alangliphan ta suri suri akardom pilo lapen alangli ok apran mesenji aphan Arnam along si neli ahirjume hangpilo. Lasi pini dak isi kopai keme Hamren arat aphan abangke ilitum Harlong Juve along ilitum Kids mate Zee Learn company atum along pen Kids lake ilitum India adang along preschool ke akethenei mate akemenei atumlo. Lasi lason a-school ilitum Hamren along pini arni ilitum puponlo. Lasi la preschool labang akenangsot adim abangke Kids lake cheprek labangke lapu helo. Ilitum osomar atum ningkan amang thekdet pen ningkan 5 apor lahelo osomar atum aphan ke kapacharli nangji an, kethan nangji an ta chetenenelo. Lasi laso ahut si alanglitum aphan kethan kemum nangji abangke laso ahut ahelo. Lasi laso akethan kemumji aphan abangke la Kids atum abang research pon pensi atum a-curriculum mate a-pedagogy alangtum develop ponsi laso ateng pensi ilitum abangke than mum pon nangpo. Laso aphansi ilitum ta Hamren avarsai ta isi avarsai kemeji aphan nelitum bangphli chingrumsi nelitum laso Kids ingpu ponlo, lake kangpu pon atum mate nelitum Super 4 pusi pu laso atumsi ingpu ponlo. La Kids abangke jasemet abangke ilitum abangke ilitum kacheprek adim abang lasonlo, osomar mate ilitum monit atum ke ilitum a-brain mate ilitum aphu mate ilitum abang son pho do. Son pho abangke lapulo, ilitum arvi nathu son hini do, ar-e nathu son hini do. Dak ilitum abang dak langdam pulote ilitum ke inventive mind, isi abangke empathetic mind. La son hini abangke ilitum ar-e a-brain lo kedo. Arvi nathu abangke ilitum pilo focus mind, analytical mind, lapen conscientious mind ko. Lasi la son pho helo ilitum monit akai along ajir keding aphan kapachi aphan abangke laso kapadevelop ponji aphan ke la son pho helo akenangsot. Lasi laso atengsi curriculum kenangji aphansi dak vanglo. Lasi ladak abangke ilitum abangke asitin sita a-class abangke ladak abangke ilitum ke timetable pu kali, a-session. Session pu adim abangke lasonlo, alanglitum kecho ahut pusita non ladak ilitum along kethan pon abangke kecho ahut pusita non akaprek adim along pulote ladak abangke bang tiffin a-break lo pute pipo, bang osomar atum ning hang aling chopo dampo pulo. Sita non Kids along abangke la abangke kecho ahut pute isi a-session. Choche ako ari charsam nangji, lapen kangni nangji kosonsi kecho nangji ma, table manners mane kecho ahut, akangduk ahormu, akangther ahormu, akangtang ahormu, kosonsi kecho nangji ma. La kecho sik sita kosonsi kecho nangji ma, la ke, kene lahai aphan ta dak kethan un vaipo. Kejui ahut kosonsi jui nangji ma, kacharli ahut kosonsi charli nangji ma, lasi la dak abangke si than ponpo. Lasi non thihek pen abangke lapulo, lasi tebok terai Hamren arat atum aphan sita ladak abangke preschool, mane National Education Policy, NEP ateng pen ke ningkan 6 arta pen lote class 1 mate class ingdeng isi a-class dam nangpo. Lasi laso damde aphrang abangke laso osomar aphan abang kapethek kapereji aphan abangke lasi ilitum la preschool along abangke ta kenangji akenangsot. Akenangsot abangke lapulo, ladak a-school along abangke ilitum abangke dak ningkan isi ra ebeng pen ningkan 2 ra ebeng, labangke playgroup pulo. Ningkan 2 ra ebeng pen ningkan 3 ra ebeng, labangke nursery pulo. Lapen ningkan 3 ra ebeng pen ningkan 4 ra ebeng, labangke junior KG lo. Ningkan 4 ra ebeng pen ningkan 5 ra ebeng, labangke senior KG pulo. Lasi nanglitum mane osomar atum jongsi ningkan isi ra ebeng pen ningkan 2 arta do pulote, lake nanglitum dak nangtodun iknon. Ladak ke nelitum la international standard ateng pensi dak abangke nelitum kethan ponpo. Lapen teachers atum ta well qualified, alanglitum aphan ta nelitum level pen interview enlo, interview endet pen ako nelitum latum aphan nelitum recommend si, neli bangpi po recommend si ako Kids atum interview enthulo. Lasi alanglitum abangke non kiji a-curriculum ateng pen keranji aphan ke kiji atumsi alanglitum training pilo ladak abangke. Lasi dak a-teachers atum ke ilitum amonit atum abangsi, ilitum Hamren asor abangsi, wethang seta alangtum qualified, certified teacher abangsi lo, alangtum aphan ke training pilo, lapen kaiketa kiji pen ta alangtum ta training pi ponverpo. Lasi ilitum osomar aphan la ningkan pho angbong jongsi ladak ilitum than ponlo pulote mo aphi abangke a-future kapemanji abangke non kenangsot abangke la kiji along helo. Lasi Hamren arat aphan nanglitum kadokave seta ladak a-school along nanglitum nangpacharlidunji aphan nanglitum aphansi nangchot. To pini ladak Hamren atong along dak Hatongjuve ladak abang la nursery a-class kangpu aphan chetonglo, lapen alangtum keklem pachini chorolo. Lake te kenangsot vek akam po pusi alangtum aphan laso initiative abang lo. Laso school along pen abangsi itum osomar bihek bihek osomar ta dak pensi mo foundation kelongji aphan itum longpo. Lasi alangtum aphan chorolo. Lapu-an cholone.